Laithanai swrang salo Agartala o Roman script no twiwi rwngswrwnairok naimwthang bodolrok bai hanang pinang butok khlaijakmano twiwi sangong salo 12 Takarjala Lampra hatini simi Takarjala hati kwrwngwi haino hai Lampra hati jora kaisa khadumung himbotok khlaijakha. O himbotok khlaithani phai manjak phaikha Zonal Chairman borom gwnang Apon Debbarma, borom gwnang ex MLA Rajeshwar Debbarma tei Tipra Mothani adong tei adongjwk song. Butok bai TSF-ni andolonno ang mwthangwi manglak. Bubagra long live. Bubagrani bisingtwi chwng khe tibele tubunai. Tubunai, tubunai. Bubagrani bisingtwi chwng Roman script chalu khlai rwnai. Khlainai, khlainai. Tamno twinai tini, mane lama lama himbo to himjaka. Puilano joto media person rokno chwng hambai ma yapharo, norok chwngno news cover khaima bagwi nai. Norok jotono saimano lai thangnai miyani salo chini Tipra Mothani chini student songothon TISF ni wngwi nai chwng kaisa chini Kokborokno Roman script bai ma rwnai hinwi chini kaisa a dabi no twi nai chwng chini student organization rok Rajyopal bai malnani appointment tongmani, aro malnani thangtani o chini chwngno chini cherairokno lama o kasujak kha, tei o kasujakmani saka o je nirostro je borokni thani chwng peacefully rally khaina thangmani, a jaga o chwngno jol kaman twi sarukjak kha, tei tear gas sarukjak kha, tei butok khlaijak kha, tei chwng omono twi chwng belai kheno selengo, tamni hwnba jotono saimano lai thangnai 70, 50, 60, 70 bosor romwi nai chini kaisano chini sanmung tongmani chini je Kokborok ni je script no chwng Roman script manai hinwi omo bai khe chwng omo tabuk puilaya chini je obo twi chwng khorang tisalaimani, omo bai chwng choba khlaimani. Waitham waitham basa commission gothon khaijak kha, hai phano abo kunu tabuk jora samung thepajakya. Phiya chini kokno, chini swithaino, chini chwng tamo bai swinai abo chwngno swngyawi nai, chini permission nayawi nai, bahai khe chini Tripura government hai khe tabukni je mukhyamantri chini Doctor Manik Saha bo bahai khe chini jor jobordosti khe Kokborokno Bangla horo ma swinai hinwi nai abono je bo jor khe chwngno chini saka boksimani chwng abono belai kheno chwng naislewo, chwng condemn khlaio, chwng abono chwng protibad janogo, tei chwng immediately chini choba chengwi thangkha, chwng obo tak chini o TSF, TISF ni songothon simiya, chini joto chini Motha wngthung, chini bwrwi bodol wngthung, sikla bodol, chwng obo chini choba tabuk chwng chengjak kha, mohai khe chwng teibo nwng chini Tripura ha gwnangwi mohai teibo choba khaijak ang. Ta kaisa swngmung kama hai, miya bo butok khlaijakmani norok social media ni dik twi nugwi tongo. Hinkhe a bujakmano no twinai, nong naharmung bwskango tamo wngnai? Naidi, bujakmano twi chini naharmung tamo wngnai? Chwng to jephuru phano chwng andolon khainai, borok andolon ma khainai. Aro je tabuk je prosason se chwngno omo hai khe student ni saka o omo hai khe achomsa attack khaio, omo hai khe chwngno chini manthaino mwthakna naio, chwng aboni twi chwng protest khaino khaio, tei thinango chini choba teibo kotor wngnai, tei chwng obono sorkarno chwng sanani muchungo chwngno kom ta uansuk thung, chwng kom ya, o ha chini, o ha chini tongnai, tei chwng o hani bagwi chwng nangkha khe chwng sakni langma phuru chwng rwnai. Tini chwng khai nuk phaikha oro Takarjala theke himbotok khlaijakmani. Roman script no twinai, mani kokni, mane mani kokno twinai swijakna bagwi. Hinkhe miya o prosason thani o, prosason ni mane social media o nugwi bo tongo bujakmani. Hai khe ba twi kutung sarjakmani. Omno twile nwng sar tam sana muchung? Belai kheno selengma sisa incident miyani je patimungno chwng nukha, hasteni borok nukha, swngchar hayungni borok nukha. Je BJP led government Tripura rajyo Doctor Manik Saha bini netritwe je government miya chini student community ni je movement TISF norok saimano, belai kheno popular students wings of Tipra Motha. Tabuk kaisa one of the leading student organization of the state. Ei je TISF miya democratically peaceful movement khlaikha towards the Raj Bhavan. Kaisa memorandum submit khainani bagwi nai. A memorandum o kaisa point no specifically mention khlaijak tongo je Tripura hasteni Tiprasa rok boni je Kokborok kokno develop khainani bagwi nai, boni Kokborokno Chini mani kokno phuarnani bagwi nai borok Roman script ni khorang tisamani. O khorang tisamani abo kwtal ya. Miyani khorang ya, tinini khorang ya. O khorang tini bai prai 50 bosorrokni bising wngkhana je o khorang tisamani. Tamoni bagwi hinkhe Roman script kaisa chini kokborokni switani, phwrwngtani develop khaitini o khubui scientifically belai kheno abo gothokjak. Aboni bagwino globally bo abo belai kheno importance tongo. Hwnkhe chini kokborokno sina thangmani a jagao kubun script bai swikha hwnkhe kokborok gothokya bo wngo, kokborokno naithokya bo wngo. Bebakno kisu uansugwino Tripura hasteni agini government thani bo chwng khorang tisajak, tabukni BJP government thani bo chwng khorang tisawi tongo. Agini government rok kokborokno phuarnani bagwi nai tin tin bar, three times commission gothon khlaikha. O jagao borokni report bo nahaka je borokni mandate, borokni report nahaka last Pabitra Sarkarni ekta basa commission, three man commission, oro bo report nahaka, farmer ni thani nahaka, general population ni thani nahaka, student ni thani nahaka, intellectual ni thani nahaka, politician ni thani nahaka, naharwi nai nukha je Pabitra Sarkar je basa commission, Roman script bai no kokborok kok sanai rok, boni mani kokno develop ni bagwi nai naio. O Roman script bai khlai khe kokborok belai kheno develop wngnai. Tabuk proshno wngkha o jagao, tabukni je hasteni hapang BJP tai IPFT ni led government Doctor Manik Saha bai je tabukni je twijak government thani o chwng miya khorang tisawi thangkha. Democracy o democratic movement peaceful manner twinai. A movement khlainani somoyo aro chwng nukha je police atrocity emon babe chini student community osar TISF ni jara supporter tai leader ni thani o jebabe mercilessly oro borokno torture khlaikha, abo belai kheno selengma sisa. Aboni bagwi chwng TISF tai chwng Tipra Motha, TWF, YTF rok chwng aswk tongmaliya. Tini hai salo bo chwng khorangma tisakha je o miyani patimo twinai jara oro officer rok involve tongo, police personnel involve tongo, borokno upojukto sasti ma rwnai. Ebong o gotona incident no kitingwi nai chwng sano kaisa oro todonto committee, todonto commission wngthung. O jaga ekta High Court ni justice phano wngthung, sitting justice or retired judgment phano wngthung, justice no twinai kaisa niropekho ekta commission gothon khaina wngthung, je tamoni bagwi a miyani salo student ni upore guli lathi charge simiya, aro gas rwkha, kaman rwkha, silai guli khlaikha, emon babe pitilessly me aro chini student community ba TISF ni supporter activist ni upore, leaders ni upore jebabe torture khlaikha, abo belai kheno uanama singsa. Abono kitingwi nai tabuk bo hamya ko chini student rok, jara student leaders, student supporter TISF abo hospitalize. Aboni bagwi borokno nainani bagwi, borokno hamrinani bagwi sorkar free of cost borokno, police, tamonai sorkar babe help ma khainai borokni sak hamya sak porjonto. Ebong oro chwng saimano je obo belai kheno selengma kaisa gotona khlaikha. Aboni bagwi Doctor Manik Saha bo Chief Minister simiya, bo khud Chief Minister plus bo Home Minister bo, bo responsibility tongo. Karon student bo wngwi phaikha. Student rok boni develop ni bagwi borok sio. Khe tabuk chwng saimano, Kokborok ni bagwi nai tabuk je imposition khai tongmani Bangla no, kun somoyo Sanskrit orthat Devanagari akhor impose khainai nai tongo. Chwng saimano chini Kokborok jodi Devanagari akhor bai khaikha hwnkhe to tai 100 years back wng thangnai chwng. Tai 100 years back wng thangnai. O jagao chwng saimano kubui chwng familiar a script wngkha Bengali tai Roman script. Kintu familiar script Bengali hinphano o Bengali script Kokborok swithani o, Kokborok develop wngthani o applicable ebong suitable ya. Aboni kogono chwng tini khorang tisai ma tongo je Roman script orthat Ingreji akhor orthat script simino Kokborokni bagwi belai kheno meaningful, belai kheno suitable script. Boni bagwi chwng TISF simiya, oro TWF, oro YTF, oro Tipra Motha no khobinai kwbangma NGOs, kwbangma organization tongo, borok bo haino khorang tisawi tongo. Aboni khajani takhurok bukhurok chwng tini norok press media ni bisingtwi chwng tini kobona muchungo. Phaidi chwng tebo khorang kaisa bai, khorang kaisa bai khe chwng tebo khorangno kwrak ma khainai, khorangno tebo shoktisali ma khainai. Chini movement no tebo shoktisali ma khainai. Jate kore state government ebong central government Bharat borshoni hayungo tongwi chini kokno develop khaini o kebo bada khlaimaya twinai. O script no twinai chwng oro politicalize wngnani uchit kok kwrwi. Oro chwng tini CPM hwnani kok ya, oro chwng BJP hwnani kok ya, oro chwng tini Congress hwnani kok ya, oro chwng IPFT hwnani kok ya. O kokni bagwi nai chwng jotonini mani kok, o kok develop khainani tangwi chwng common babe united nai, irrespective of political color, spectrum, bo BJP mano khlai mano power o, bo tongwi mano Congress, bo tongwi mano CPM, chwng on behalf of Tipra Motha, on behalf of TISF wngwi chwng kobono muchungo tini non media ni madhyome, hadi let us fight together to achieve our demand for the Kokborok development. We want Roman script because Roman script is the only script that helpful to the Kokborok speaking people for the Kokborok development. Scientifically bo abo proof khlaio. Boni bagwi chwng all segment of population, please come together to achieve our demand Roman script for the Kokborok development. Hambai. Bo thaio khlaijagwi tong tini him butok him, himani. Omo se chini Takarjala political district ni bisingo phano Tipra Mothani omo Takarjala area. Obo hai kheno kiting gini Jompuijala circle bo khlaio, Khumulwngo bo khlaikha. Across the state tabuk chini Tipra Mothani banner o tongwi nai chwng khorang kaisa bai khe chwng tabuk khorang kaisa bai khe chwng sanmung sanwi tongo je Roman script no Kokborokni bagwi nai ma rwnai. O riyasak pojonto, mayasak pojonto chini khorang tini o Takarjala o tonglak, o khorang Narendra Modi ni chair pojonto thangwi sogwi nai, tini sokya bo khwna soknai, a movement chwng khlainai. Abo chini bubagrani chaitumung bai chwng fight khainani bagwi chwng tabuk lamao nokhorjak, lamao nokhorma nokhorma chwng Delhi pojonto thangnani bagwi chwng ready tongo. Tobo Kokborokni bagwi nai chwng Roman script naio. Kokborokni chini mani bagwi nai, chini Kokborok develop bagwi nai, chini mani Kokborok develop bagwi nai ekmatro Roman script jeta Kokborokni bagwi belai kheno importance, belai kheno applicable, belai kheno significant, belai kheno suitable o demand no chwng khlai. Hambai. Jotono ek kha chwng tisana nangnai. Aboni bagwino sei bukhuk song dukhu mankha, bokhorok dukhu mankha, yethek dukhu mankha, sei TWF bwrwi rokbo a jaga thangwi bujakha, twi kutung sarjakha, chwng abo soida tongmano. Ma phani takhuk bukhukrok, dukana tongwi achuk twtwi khai khanai tongnairok, bura burichirok, norok sakno uansugwi naidi, chwng bo jagao depend khaijagwi tongkha. Aboni bagwino chwng tini sai manani nango, sei bubagra thansa thansa hwnwi chirikhogwi tongmani. O thansa, o mothasa hwnmani, omo ereng erengni kok ya. Bubagra je jatini bagwi mwktwi khiklaiwi tini dophani bagwi, dopha hamnani bagwi chirikhogwi tongma jorao nwng ang tini aswk tongnai da? Ani proshno kok bo se. Phaidi chwng tini aswk tongnai glak, dophani khorangno chwng chirikhoklainai. Dophano bahai khe mwthangnai, dophano bahai khe songchanai, dophano bahai khe chwng kuchuk khe develop khai tisanai. Tongwi maliya. Tamni bagwi chwng tini khorang tisanani nangkha, sei mani kokno. Je saka phano wngthwng, o hayung kotormao mani kokno chwng development khlainani khlainai hwnwi chwng tini swmai tangwi bachai phaio takhukrok bukhukrok. Norok asugwi ta tongdi, mogwi bo ta tongdi. Khoroksa Prince Debbarma mungwi Takarjala Boys Hostel ni kisa yathego lathi charge nangkha. Ulo abotwi wngkheno chwng baksa baksa no khochabaikha. Ulo khe teibo lathi charge no riphirigwi siri sio. Haiphano ang uansogo chini Kokborokno Roman script bai swinani chini itsa, chini kok, chini itsa, chwng kebono kebo kiriya, lao lachiya. Chini Kokborokno chwng tamo bai swinai, tamo bai sanai, abo chini itsa wngjago ang. Abono twiwi chwng osuk bai thakya, borok chwngno lathi charge phano khaithung. Nangkhe chini phikung rwui keboni bwsani phikung in future o, hai khe bobishoto chini phikung kukma bai, bobishotni phikung kukya hwnkhe, chini phikung kugwi bo ang khatungsa kunu dukhu nangjakya. Abo hai ma tongo. Haini bagwi chini TISF ni choba aswk bai thakglak. Chwng obo chini starting siko, chwng bwskango teibo kotor choba khainani hinwi uansuk tongo. Haini bagwi norokni logi mankha hwnkhe chwng belaino kha kuar wngnai tei kha tornai. Aswk saino ani o kokno oro mwthakha. Hambai. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Chief Minister si si. Mukhyamantri hai hai. Rajyapal hai hai. Governor. khe governor yakardi. Rajyopal yakarwi thangdi. Kokborok Roman script bai chalok ma khainai. Eke Tripura o Rajyopal yakarwi thangdi. Kokborok Roman script bai chalok ma khainai. Ori lekha mukhyamantri yakardi.